Eh, banyak bana. Paniang lah, karajo dari rumah ko. Karajo banyak lah. Kok aja sekolah, ajo lah saketek tugas. Biaso duo, kini jadi limo. Lameh ajo karajo online tu. Dak lamak sialah karajo online. Ah, ba, Nak, ba? Iko, Pak, kan, kan. Kan, kan, ba, pelajaran anak, ba. Iko, Pak, udahlah WA kini karajo online. Iko ndak biso WA lah. Tapi ko kanape ko, mah? Kanape nak apo? Yo, mamasuakan kartu paket tu ndak iso, siko, Pak. Ma tampek kartu paket tu lah. Ndak iso ngetik siko dah. Tu apo nan baa ndak? Nyo nan lai sentuh nan nangko petak nyo. Oh, apo Android? Yo, Android. Salah apo, Pak, ah? Ko jan tugas ko, ah. Banyak ko, ah. Nyo bagai-bagai. Nyo bagai-bagai, yo. Apo yang mau? Siap, Mak. Anak salah, lupa dah. Kau kira apa? Bagai-bagai, saya. Ah, nak mau tugas, saya telepon si guru tu. Bu, ah, tugas besok deh. Yo, apo yang saya mati, bah, kan nama? Itu ndak bacas tantu, yo. Cas lah, apo. Eh, bacas lah, apo. Ma. Ma. Ah. Salah apo entah, Ma? Ya. Ko ndak buek tugas iko, Ma. Ya, tadi apo siko dek main HP deh? Ndak, ndak. Walau yo badasu dapek paking, nang HP, nang HP deh. Ni HP dulu. HP apo tu? Eh, salah lu untuak baraja. Tu ka pai baralek, tak kato untuak buek deh. Yo, nak salah. Deh, sikek lah buek tu, Stek, ah. Silah nak rapi-rapi ni. Iyo, ah, iyo, kau kan ambiak sikek, ah. Buek malu, San. Pai baralek sagalo ka babungkuih. Tu di ma dapek pisang ni, dah? Ibu mintak tu. Tu bawa je piriang-piriang, eh? Lah masak dah isi tu, Cik. Samba kuliah jariang, campur cubadak. Cik, jan pai-pai papa jo mama baralek lai. Di rumah tu lah papa, buek malu se papa. Sakali-sakali, Pak. Aduh, aduh, buek malu se papa. Wah, lah pulang, Pak? Ah, baru pulang, Pak. Kudu cek, Pak. Cek, ah. Kuah, sayang merek, Pak. Ah, ceknyo yo? Ku sayang, Pak. Sayang. Lah pandai sayang-sayang kini ka urang. Kawan apa? Kawan. Oh, kok kawan lah sayang-sayang kini. Iyo, paralu HP yo. Iyo, HP urang kini lah baraja online, tapi ndak ado HP. Kuah, raya balian ah. Iyo, ya. Bautang-utang yo, ya. Malambuik ayah pagi sore ni. Yo, baa lai, baitu lo. Untuak anak ayah. Rajin-rajin lah. Nah, imat-imat HP tu. Jan masuak aia, jan tarandam lah. Iyo, ya. Bilo lah basunguk, tingga antah bara kali. Lah elok bini sakolah. Tu baa lai guru tu nan maningga-ningga murid nak tantu kan. Makasih, HP, ya. Iyo. Nah, ya. Oh, ya, bakarajo lo. Karajo ya, lai. Ya. Kana-kana titiak palu ayah. Nah, susah ayah mambali HP. Nah. Siap lah gadang, siap lah sukses, siap lah ganti teh, ya, lah. Deh. Ndak paralu dek ayah tu, ndak paralu dek ayah. Lah sekolah se anak, ndak tingga-tingga se anak ayah tu lah sanang ati ayah. Ampek baleh kali tingga. Baraja pagi, siang, sore, malam baraja ajo nah. Kadang lai lalok, kadang indak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuak. Eh, iyo, Pak. Yo, masuak, masuak. Rumah Ridho tu, Pak? Iyo, Ridho, Ridho. Kebetulan ambo urang gaeknyo. Pak urang gaek. Dari mana, Pak? Pak guru ya, Pak? Oh. Iya, iya, iya. Guru si Rido. Iya, Pak. Iya, iya. Iya. Biko, Pak. Urang kan ado sistem baraja online kini. Iya, iya, iya. Murid-murid mah, Pak. Iya, iya. Ah, jadi dek covid ko kan murid-murid ndak buliah sekolah. Pas bana, Pak. Kebetulan patang lah ambo balian nyo HP. Sibuk dek baraja se, Pak. Oh, Rido, Pak? Iya, si Rido. Rido, kamari. Ah, tu sadang baraja nampak, Pak. Cuman nampaknyo ndak ado pernah masuak doh, Pak, tugasnyo, Pak. Di catatan awak ndak pernah masuak doh, Pak, tugasnyo, Pak. Tu mako awak kamari kini, Pak. Ah, iya, ambo panggia nyo dulu. Ndak mungkin nyo ndak masuak doh. Nyo kan taruih main, taruih. HP? Oh, iyo, main HP, apo tugas di sekolah. Rido! Rido, kamari! Ah, situ. Ah, ndak, Pak, dah. Ah, taruih. Ko guru Rido, ya? Iyo lah, Pak. Ah, apa, Pak? Tugas, banyak tu, banyak tugas. Tapi itu tugas. Lah, iyo, banyak tugas. Wak kirim lah ka Apak, ah. Nek. Ha, Pak kirim, ah. Cuman yo silang, eh. Silang, eh? Pengirimannyo silang. Silang, eh. Silang, eh, ado paket. Eh, ko ndak ado paket ko doh, Pak. Manga ka takirim-kirim, eh, Pak? Paket ko alo ko. Apak mambali HP ambo nan tahunyo, Pak. Yo, paket internet, Pak. Paket data. Ko ndak pakai paket, ndak bisa kirim, Pak. Oh. Oh, pakai paket, ya. Ya. Paket namonyo, Pak? Paket data, Pak. Paso Pak bali no, Pak. Pakai paket data. Ko ndak baa baraja mereka, Pak. Tingga sakali lai, Pak, Pak. Ndak bisa tu ko jan awak, Pak, salah. Ah, bautang lah ka Sulin sakali lai untuak bali paket data. Iko se lah payah mancari mambali ko, Pak. Gotong utang ni lo, tetangga. Yo, iko kan, tugas tu kan lah mepet bana, Pak. Surang Rido tingga lai. Aku manunggu Rido tu kawan-kawannyo. Tapi nyo lai rajin, Pak. Rajin nyo buat tugas. Yo, paket lah tu percuma, Pak. Tapi udah biarlah, Pak, balian paket. Apa? Ah, biar capek aku pengiriman tugas tu. Alhamdulillah. Nah, Pak. Ya, terima kasih banyak bana, Pak, ya. Iyo, Pak, Pak. Ya, iduik dek sarupo iko kini ko serba susah, Pak. Iyo, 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 Pak. HP ka balian, internet, apo sagalo macam. Ah, itu, ambo nan takuik, Pak, kok kebutaan dini, Pak, ko anak. Iyo, iyo. Ah. Dek a kebutaan, Pak? Ya, kok ilo mah buat tugas taruih siang malam je. Oh. Kok kebutaan dini, itulah nan ambo cameh, Pak. Lah ndak ka baa anak ambo tu, Pak. Ndak baa, Pak. Ndak baa, Pak. Itu awak pai bali lah santa, Pak. Jadi, oh, paket ko. Ko buku awak ndak basobok, di ma lah latak buku awak? Catatan. Boleh, Pak, bawa dia. Hai. Dah, awak bali paket santa, Pak. Jadi, ya, tunggu, Pak. Deh, Pak. Kalau itu nomor awak, Pak. Ndak tahu, Pak, dah. Ah, beko kirim ka nomor Apak. Tapi paket ndak ado, Pak. Kayak itu dah. Iyo. Ah. Atau Apak bali paket? Nyo paket ko a kini ko? Paket kartu data internet, Pak. Ndak tahu, Pak, dah. Ndak tahu. Untuak sinyal, untuak jaringan. Ah, Rido se lah bali lah, Rido se lah. Ah, Rido se lah bali. Awak se bali. Ya, Rido se lah bali. Rido yang tahu. Nyo baa caro maisi, eh? Caro maisi, eh? Ya. Ayo, awak yang tahu, ah. Ah. Tak salah nomor awak dah, ha. Salah, Pak. Tu baa caro. Bawa siapa ya tu? Atau awak pai batigo, Pak? Bali paket, bali paket batigo lah. Apak lai ka mambantu kami ko misen paket ko indak? Apak tia-tianyo kami lah. Lai, cuman tu nak bawa HP lu. Iyo, bawa salah. Catat salah, catat meh bawa. HP ko nyo maliang lah ka. Catat salah. 08. Ya, catat lah. Tu ndak ado dah. Apa siapa? 08 dah. 0852. Tu. 04 kali. Oh, lain murah, ya? Lain murah. Lain murah. Kami tunggu, Pak. Di, Pak. 0852, eh? 04 kali. 04 kali. 08 berapa, Pak? 0852, 04 kali. Tu anak siapa, guru wak din, Pak? Anak si, apo, Peno. Anak Peno, kawan, kawan je Apak tu nah. Ini kan elok, eh. Elok, eh. Elok, eh. Dapek capek Peno dia. Yo, elok, saya nak mampen Apak jadi. Nyo opor-opor kopor sajo. Apak sajo dak tahu paket data ko. Apak lah kan nyo suruah. Oh, masiak, ah. Baru ado sinyal, baru ado jaringan, baru bisa pakai Google, Google, gulu, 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 ah. Ah, yo buatlah tugas capek, ah. Manyasak lo guru sekolah. Tugas, Pak. Nah. Kubang, kubang, bang. Banyak lo sekolah. Ma? Ko, ko Cino, ko Cino. Eh, juruik siang lu, den jauah dari ang, ah. Deh, deh. Ko duo lah lawan ang, ah. Deh, ko duo. Onde. Eh, ha. Ha, Ayah. Bah, lah salasai tugas? Ha? Tugas? Ko sadang buek, Ayah. Ha. Ha. Ado bunyi-bunyi bario batuang. Oh, sadang, oh, tentang pergamean. Oh, pergamean. Iya. Oh, jurusan game, jurusan apa, Yah? Iya, jurusan. Eh, Yah, karajo lah. Iya, Yah. Elok, Yah. Yo. Salam. Masuaklah, Pak. Pak. Ya. Tibo ado, Pak? Iya, Pak, nan ka patang, ah? Guru, Pak? Iyo, guru. Kan Apak tibo patang lah. Iyo, guru si Ridho, iyo, tahu, Pak. Kan tibo patang. Kamarin Apak tibo patang, ndak? Oh iyo, awak tibo patang, Pak. Ah, iyo. Eh, iko, Pak. Ha. Paket patang lah, Pak. Alah, tu. Lah buek tugasnyo. Kurang aja. Cuman iko di daftar buku awak, Pak. Ah, tugas si, tolong sia, Pak. Apo, Pak? Eh, siko buku awak dulu, Pak. Eh, apo pagaran tu? Eh, tugas Ridho ndak ado masuak doh, Pak, dari lah tigo hari, Pak. Siang malam nyo buek tugas tu, Pak, Apak kecek ndak masuak tugasnyo. Kok, Pak? Ndak masuak dah. Kosong. Baa sabananyo tugas a Apak agiah nyo tu? Banyak tugas, Pak. Ado hafalan, ado buek tugas banyak, awak catat siko sado, awak kiriman ka HP, Pak. Ndak ado nyo buek ciek lah. Nah, itu mako awak kamari kini, Pak. Ndak ado, Pak. Pak, siang malam nyo buek tugas tu, Pak. Kadang ndak lalok je. Ndak ado, ha, kosong, ndak ado masuak ciek lah, ha. Pak, Pak. Ndak ado ciek lah, kosong. Apo awak agiah nilai? Harus kosong tu kok. Ridho! Kamari ntah. Iya. Baru ka bisa bantuak iko, Pak. Iya. Ha, kau sadang buek tugas, ah? Baa sabananyo kecek Apak ko ndak masuak tugas tu. Tugas a nan babuek. Iyo, alun takirim, tapi sadang mangarajoan lu. Inyo nan bakarajo tu, ah. Wah, buek tugas, ah. Ha. Itu main game lah, Pak. Tak tugas ni karajoan anak Apak tu. Hei, ayah mati ya, ayah mati ni mah gua. Hah. Bunuah sajolah Apak lah, Ridho, bunuah sajolah Apak. And action. Aduh, ayo. Tunggu nah, tunggu nah, berang sagalo. Tunggu nah, berang sagalo. Ngecek aja buat rakek, Bang. Yo, siko. Lah tagak, tenang siko. Ko HP ayah balian, ya. Hah? Ko HP. Ya. Lah bautang-utang ya, ayah bali HP. Malambuik ayah bagi apo kumpuan-kumpuan tu. Agolah. Agolah. Sorry, Mak, sorry. Nah, iyo ado pelajaran online dari sekolah. Iyo. Tapi ndak ado HP dah. Baa ko rajo. Ko HP ayah balian. Sana lah, la ilah. Tolong ngecek zunguk lah. Kamera and action. Iyo, paralu HP yo. Iyo, HP urang kini lah baraja online, tapi ndak ado HP. Kuah, lah ayah balian lah. Iyo, ya. Bautang-utang yo, ayah. Malambuik ayah pagi sore tu. Yo, baa lai, baitu lo. Untuak anak ayah. Rajin-rajin lah. Disiplin lah sekolah tu. Oke lah, lah basunguk. Tingga antah bara kali. Dari caliak lah. Nah. Duit jaringan. Ah, Ridho salah baliak lah, Ridho salah. Ah, apak nan tahu, ah? Hah? Iyo, Ridho salah baliak. Ah, Ridho salah baliak. Yo, apak? Ah. Mancaro maisi paket ko, Pak. Ah, iyo, awak yang tahu. Ndak tahu. Ah, tak salah nomor dah, ha. Salah, Pak. Tu baca lu. Bawa siapa ya lu? Atau awak pai batigo, Pak? Bali paket, bali paket batigo lah. Awak kan ndak tahu nomor. Itu tahu nomor. Ko apak kan, ko HP apak, apak ambalian. Ah, itulah, aduh. Ah, awak pai batigo, Pak. Atau awak pikia ndak sabulan dulu. Habis, nyo jadi nabi, nah. Bisa, jadi nabi.